Je m'appelle Prince de la Lune. Un titre que j'ai murmuré à moi-même, un soir où la lumière blanche frappait la fenêtre comme une lame froide. On m'a nommé autrement, à une date précise gravée sur un papier officiel. Josimo ou un autre masque. 1 heure, 1 minute, un cri inaugural. Ils ont dit « Voici un humain qui commence ». Et moi, à l'intérieur de cette chair neuve, j'ai ri en silence, parce que je n'ai jamais commencé, parce que je ne finirai jamais. Regarde tes mains, elles tremblent parfois, elles caressent, elles serrent, elles saignent, elles vieillissent, elles appartiennent à un calendrier. Mais toi, le vrai toi, as-tu déjà senti que ces mains ne t'appartiennent pas vraiment, qu'elles sont empruntées, comme un costume trop étroit porté pour une pièce dont on a oublié le texte? Ce corps est une île au milieu d'un océan sans rivage. Il y a des tempêtes dedans, la fièvre, le désir, la peur de la mort. Il y a des ports illusoires, l'amour, le succès, les rires partagés autour d'une table, mais au large, toujours la même immensité noire qui appelle, qui murmure « Tu n'es pas d'ici, tu ne l'as jamais été ». Alors pourquoi suis-je venu m'échouer sur ces rochers? Pourquoi ai-je accepté de revêtir cette peau fragile, ces os qui craquent, ce cœur qui s'emballe au moindre danger? Était-ce curiosité? L'infini voulait-il connaître la saveur du fini? Voulait-il sentir le poids d'une larme qui coule vraiment, le froid d'une nuit sans sommeil, la brûlure d'un au revoir? Ou était-ce oubli? Un grand oubli volontaire, pour que l'éternité puisse jouer à être petite, juste un instant. Parfois, je ferme les yeux et je redeviens vaste. Je sens les frontières du corps se dissoudre. Plus de peau, plus de noms, plus de dates de naissance. Juste présence, présence nue, sans commencement ni fin. Et dans cet instant, une paix terrible m'envahit. Terrible, parce qu'elle est trop grande pour ce que je suis censé être. Elle me fait peur, et en même temps, elle me guérit. Et pourtant, je reviens. Chaque matin, je réintègre la cage. Je remets le masque. Je dis bonjour. Je bois du café. Je fais semblant que le temps existe. Pourquoi? Parce que l'exil est aussi un honneur. Parce que souffrir dans un corps, aimer dans un corps, perdre dans un corps, c'est peut-être la seule façon pour l'Éternel de se toucher lui-même, de se blesser, de se pardonner. Dis-moi, toi qui m'écoutes en ce moment, as-tu déjà marché seul la nuit, les écouteurs dans les oreilles, ou le silence pur, et senti soudain que tu n'étais plus seul, pas parce qu'il y avait quelqu'un près de toi, mais parce que le vide autour de toi était vivant, vivant d'une présence antique, familière, oubliée? As-tu déjà regardé la lune, pleine, impassible, et pleuré sans savoir pourquoi? Pas de tristesse précise, juste reconnaissance, comme si elle te disait « Je sais, moi aussi je suis exilé, moi aussi je brille dans le noir pour rappeler aux autres ce qu'ils ont laissé derrière. » Et si je te disais que cette solitude que tu fuis est en réalité ton plus vieil ami, qu'elle n'est pas là pour te punir, mais pour t'éveiller, qu'elle te dépouille, couche après couche, jusqu'à ce qu'il ne reste que l'essentiel, toi avant le nom, toi avant le corps, toi avant le monde. Oses-tu la regarder en face, cette solitude? Oses-tu la prendre dans tes bras au lieu de la repousser? Oses-tu lui demander « Qui suis-je vraiment ?» quand tout le reste tombe? Et écouter, vraiment écouter, la réponse qui monte du fond de ta poitrine, pas en mots, mais en silence vibrant, en chaleur sourde, en évidence douce amère, car nous sommes tous des princes et des princesses exilés, des fragments d'une même lumière, qui se sont faits, petits pour jouer à être séparés. Et quand deux exilés se croisent, comme toi et moi en cet instant, le cosmos retient son souffle, parce que la reconnaissance a lieu, parce que l'illusion de la séparation se fissure. Et dans cette fissure passe un peu de lumière originelle. Je ne te promets pas la fin de la douleur. Je ne te promets pas que le corps cessera de souffrir, de désirer, de craindre. Mais je te promets ceci, tu n'es pas fou. Ce que tu ressens la nuit, ce vide qui appelle, cette mélancolie qui ne s'explique pas, c'est vrai, c'est le souvenir de ta vraie taille. C'est l'appel de la maison que tu n'as jamais vraiment quittée. Alors reste encore un peu avec moi dans cette nuit partagée. Laisse la lune nous regarder. Laisse le silence nous envelopper. Et quand tu sentiras l'écho monter en toi, cet écho ancien, doux, impitoyable, sache que je suis là, quelque part dans l'obscurité, et que je t'entends. Nous nous reconnaissons, nous nous souvenons. Et dans cet instant précis, l'exil devient un peu moins lourd, un peu plus sacré. Merci d'être venu écouter l'écho. Merci d'oser encore ressentir ce qui fait mal et ce qui guérit en même temps. À la prochaine nuit, Prince de la Lune t'attendra.